ก็ตาม ก็พยายามสอน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmā gāthāyo ceva saṃvegavatthuparittipāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhapaññānalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggamaggapātapetapiṇḍako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhayātikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolāpahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Ye cevamekantabhibhojaneyyāgaṃ, vatthuttayaṃ vandāyātābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayaṃ taṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: วันพฤหัสหน้า 59 page 47 47 Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ āṭānāṭiyaparittaṃ bhaṇāma se. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Caññe ca sambuddhā aṭṭhekasatakoṭayo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Sīhānādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetabuddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetā asītyānubyañjanādharā, byāmappabhāsuppabbā sabbe te munikuñjarā. Buddhasamphannuyo ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vācasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mucco sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimuttikkanto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Handa mayaṃ aṅgulimālaparittaputtakaṃ bojjhaṅgaparittaṃ bhaṇāma se. Yā tuyhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saññicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete samadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā bojjhaṅ vucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Handa mayaṃ devatāuyyojanagāthāyo bhaṇāma se. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, Gayirādhārīro puññāni yonīti anukamiko, esa devamanussānaṃ sabbakammānado nidhi. Yaṃ yaṃ devā abhimattenti sabbamete labhati. Suvaṇṇatā susārātā susaṇṭhānaṃ sarūpatā, ādhipaccaṃ parivāro sabbamete labhati. Padesarajjaṃ issariyaṃ cakkavatti sukhaṃ piyaṃ, devarājampi dibbesu sabbamete labhati. Mānusikā ca sampatti devaloke ca yā rati, yā ca nibbānasampatti sabbamete labhati. Mittasampātthapakammā yoniso ceppayuñjato, vijjāvimutti vasībhāvo sabbamete labhati. Paṭisambhidāvimokkha ca yā ca sāvakapāramī, paccekabodhibuddhabhūmi sabbamete labhati. Evaṃ mahadhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Page 100 หน้า 100 ภาษาอังกฤษนะ Handa mayaṃ dasapāṭhaṃ bhaṇāma se. Upanīyati roko, the world is swept away. Adhuvo, it does not endure. Attano roko, the world offers no shelter. Anabhissaro, there is no one in charge. Assako roko, the world has nothing of its own. Sabbapahāya-gamaniyaṃ, one has to pass on, leaving everything behind. Ūno roko, the world is insufficient. Aṭṭhito, insatiable. Taṇhādāso, a slave to craving. Bālā have pañcakkhandhā, abhilabhin in these are the five aggregates. Balāhāro ca puggalo, and the carrier of the burden is the person. Bālānānaṃ dukkhaṃ loke, taking up the burden in the world is dreadful. Bālānikkhepaṇaṃ sukhaṃ, casting off the burden is bliss. Nikkhipitvā garuṃ bhāraṃ, having cast off the heavy burden. Aññabhāraṃ anāneyya, and not taking on another. Samūlaṃ taṇhaṃ abbhuyha, pulling up craving along with its root. Nijjāto parinibbuto hoti, one is free from hunger, totally unbound. Page 10 หน้า 10 ภาษาอังกฤษนะ Handa mayaṃ saṅgha paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, neva yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ brahmavihāraparaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi. May I be happy. Niddukkho homi. May I be free from stress and pain. Avero homi. May I be free from animosity. Abyāpajjho homi. May I be free from oppression. Anīgho homi. May I be free from trouble. Sukhī attānaṃ pariharāmi. May I look after myself with ease. Sabbe sattā sukhitā hontu. May all living beings be happy. Sabbe sattā averā hontu. May all living beings be free from animosity. Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. May all living beings be free from oppression. Sabbe sattā anīghā hontu. May all living beings be free from trouble. Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. May all living beings look after themselves with ease. Sabbe sattā sabbarogā pamuccantu. May all living beings be free from all stress and pain. Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. May all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. All living beings are the owner of their actions, heir to their actions, bond of their actions, related through their actions, and have their actions as their arbiter. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Whatever they do, for good sukhajīvino. We all beings live happily, always free from animosity. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. May all beings bliss thinking on the good I have done. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. May there be every good blessing. Rakkhantu sabbadevatā. May all the deva protect you. Sabbabuddhānubhāvena, through the power of all the Buddha, sotthī hontu nirantaraṃ. May you forever be well. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. May there be every good blessing. Rakkhantu sabbadevatā. May all the deva protect you. Sabbadhammānubhāvena, through the power of all the Dhamma, sotthī hontu nirantaraṃ. May you forever be well. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. May there be every good blessing. Rakkhantu sabbadevatā. May all the deva protect you. Sabbasaṅghānubhāvena, through the power of all the Saṅgha, sotthī hontu nirantaraṃ. May you forever be well. Page 102. 102 102 ภาษาอังกฤษ Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. May all beings without limit, without end, have a share in the merit just now made, and in any other merit I have made. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, those who are dear and kind to me, beginning with my mother and father, whom I have seen or never seen, and others, neutral or hostile, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, te bhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Being within the cosmos, the three realms, the four modes of birth, with five, one, or four aggregates, wandering on from realm to realm. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. If they know of my dedication of merit, may they themselves rejoice, and if they do not know, may the deva inform them. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanāhetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. By reason of my rejoicing in my gift of merit, may all beings always live happily, free from animosity. Khemappādañca pappontu,